Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 23 tarík Septembor 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. Baisáncár dhiyat asé dé Ruáingga maabóinaindór uore ottisar zulúm solér bóli The Guardian edde Amnesty International or torfóttu riport neelai diyé, Bangladecór hókumote yó inkar gorér. Arkanot hórtal goijjé dé eskkuilla fuain tin zonoré ei diyé. Arkanot solédde ottisar zulúm ar Bormát solédde korona vairas biyaramor hálot edde elekcon bútor karwai. Ruáingga ókkolóre bútottún marum gorí raikké dé yían UN Human Rights Council or mocuwarat Bormar envoy r torfóttu zanaiyé dé hálot. Bangladecót dukkót asé dé Ruáingga rifuzilla insáni modot Saut Koriyar torfóttun ar Jarmanor torfóttun Bangladec loi mili códori mozbut gorí aiyé dé hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Baisáncár dhiyat mazé mozlum Ruáingga ókkol 306 zonoré Bangladecór hókumote Epril macóttu cúru gorí aijja 6 mac foijjonto raikké dé ére maabóinaindór uore ottisar zulúm ókkol solédde yían hóbor faa giyé hoi The Guardian hóborot mazé sabut ókkol loiyóre leikké dé asé. Bangladecót dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkol Malaysiar uzu zaibolla neilil dé ére bútottún wafes firi ai Eprilot mazé 300or uore Ruáingga rifuzi ókkol Bangladecór hókumote Baisáncár dhiyat mazé rakí baccót duniyair uore solédde korona vairas biyaramor zoriya korentain hísafe 2 háftar uore rakíbo bóli zanail dé asé. Aijjattú 6 mac foijjonto Ruáingga ín asé dé ére hás gorí maabóinaindór uore ottisar zulúm solédde asé hoi zanaiyé diyó asé. Ar Baisáncá dhiya noiya ziyólottún aró hóraf bóli nizor femili loiyóre totalluk gorí nofarér, nizor maabaforé sai nofarér, nizor fuzíyain loiyóre dol ói nofarér hoi ferecani ókkol zahír goijjé diyó asé. Mozlum Ruáingga rifuzir janor hefazotolla edde maiyafuaindór uore solédde ottisar zulúmolla insáni hókor dhair torfóttu zoldi karwai goríbar zorurot bóliyó zanaiyé. Endilla giyói dé háftat mazé Amnesty International ottu neelai diyíl dé riportot mazé yó Ruáingga maabóinaindór uore Baisáncár dhiyat asé dé ére ottisar zulúm solédde elzam lagai riportoré zanail dé asé. Ziyánoré The Guardian hóbor edde Amnesty International or torfóttun Bangladecór hókumotor uore lagadde elzam zútha hoi Bangladecór disaster management or edde relief ministry r torfóttun Muhammad Hussaine Dhaka Tribune hóborot zanaiyé dé asé. Mogor Baisáncár dhiyat mazé Eprilot lóti asé dé Ruáingga rifuzi ókkol nizor femili loiyóre aij foijjonto dol ói nofaré dé endilla. Ar Ruáingga maabóin ókkol asé dé ére becissá juan maabóin ókkol dé etolla tarár egana guccí ókkol Ruáingga rifuzi kemot asé dé ítara hóbor ókkolot din bodin ferecani zahír gorí zanadde asé. Etolla Bangladecór hókumotor torfóttu zoldittú zoldi Baisáncár dhiyat asé dé Ruáingga ókkolóre wafes aníbar zorurot bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Saut Koriyar torfóttu Bangladecót asé dé IOM or hañsé American dholar 5 lak insáni modot Koksbazar elahat asé dé Ruáingga rifuzi ókkolólla insáni modot hísafe Saut Koriyar torfóttu insáni modot American dholar 5 miliyonor uore foijjonto dibolla 5 bosór project 2020ttu 2024 foijjonto IOM loiyóre mili insaniyoti modot hísafe Adom Códorire bon goríbar karwait mazé estemal goríbolla hoi Bangladecót asé dé Koriyar torfóttu COICA r program mozin modot gorí zadde buli. Ar South Koriyar torfóttu 2017 Rohingya refugee ókkol Bangladecót million million óiye de yá óite IOM, UNHCR, UNICEF edde IFRC loiyóre fúañti mili insani modot ókkol gorí zat asé buli Bangladecót asé de Koriyar embassy r torfóttu zanaiyé diyó asé. Ar Bangladecót mazé millionor uore Rohingya refugee ókkolore asóra tókiyot diyé de e mozin Jarmanor torfóttun Bangladecór sáñte mozbut hísafe ar Rohingya refugee ókkololla insani modot ókkol diyat asé de endilla Bangladecór BGCCI loiyóre mocuwara goijjé de ere cócodóri yar bosórot mazé goijjíl de ere dholar 5 billion goijjíl, ar ehóno dholar 1 billionor uore Jarmanor torfóttu mecin ókkol edde kemikal ókkol Bangladecót aran di modot gorí zar buli Muhammad Musharraf Hussainor torfóttu zanaiyé diyó asé. 22 tarík September 2020 goijjé de UN Human Rights Councilor mocuwarat Bormar special envoy Thomas Andrew torfóttun Bormar bútor karwai sóiyi edde ar hók maik gorédde lotfa nozar buli Rohingya ókkolore bútor torfóttun marum rakí Rohingya ókkol Arkanor bútore asé de edde refugee camp Bangladecót asé de ítara ehón bút di nofarer buli sóiyi elekconor karwait mazé Rohingya ókkol hókottún marum ói táikke de yián koum forok gorí, dórmo forok gorí zulum gorér fán buli aró Bormar hókumote honókkan torkilla Rohingya ókkol házar házar asé de ítarar bútor karwair uore goijjé de nái buliyó hoiyé. Ziyánot Bormar hókumotor torfóttun Ambassador Kyaw Htun e Bormat elekcon karwair, bútor karwait mazé Bormar hókumotor bútore asé de kanun mozin Rohingya ókkol 12 zon foijjonto dorhás dil de asé, ere bútottun só zon nakamiyab óiye, kiyólla buli hoilé tarár mabaf ókkol dec yíanor citizen noó de, decítta noó de, e mozin ar elekcon karwailla kanun maik zorurot lage de sabut ókkol tará dahái no fare de etolla Bormar elekcon komisonor torfóttu inkar goijjé de buliyó hoiyé. Hás gorí Bormar hókumote Rohingya ókkolore Rohingya hísafe mani noloi ottisar zulum gorát asé de ere NLD hókumot uçí ai baade 2015 óite 2020 óite Rohingyar MP ókkol tíyai faijjé de edde Rohingya bút ókkol yar agor dóil di faijjé de hálot ókkol lotfa nozar hoi NLD hókumot ibá dimokresir nam asé de hañsá jinosaid zulum goróyalloi ekku dhoilla buli hóbor ókkolot zanatte asé. 75 lombor UN General Assemblyr mocuwara cúru óiye de ere hás gorí duniyair uore soledde korona vairas biyaramor thaimot korona vairas biyaramore sólibolla mocuwara ókkol gorí zadde óile duniyair uore jinosaid zulumot asé de ítarar hókolla inkar goijjé fán óibo buli hóbor ókkolot zanatte yó asé. 22 tarík September 2020 Aikkafor PNA Asóyar ofisor muúntun hórtal goijjíl de eskuilla fuain tin zonore amak en loiyóre wafes ei diyé buli eskuilla fuaindor dhair torfóttu hóborot mazé zanaiyé de asé. Mogor tarár uore Bormar hókumote lagaiyé de pouma 19 mozin tarálla ziyólor sáza 3 mac foijjonto óit fare buliyó hóborot zanatte asé. Bormar hókumote Arkanot mazé intanet bon gorí insán ókkolor uore larái zulum ókkol, ottisar zulum ókkol militarir torfóttu gorí zadde yíanore hórtal goijjíl de yían sóiyi baade yó Bormar bútore ziyólot mazé taforer Bormar hókumote ek ek elzam ókkol lagar buli hoódde yó asé. Aró Arkanot Bormar zalem militariye 21 tarík September 2020 Mrebung cóoror elahattún farailla dui zonore bon gorí mara dóra zulum goijjé de asé buliyó hóborot zanaiyé. Arkanot soledde larái zulumor zoriya Arkanot asé de decóitta ókkol 80 házaror uore agottúloti bút dibolla lis ókkol di raikké diyó asé. Mog bagi e dhaiye bon gorí nigil goi de Bormar military zimmadar ókkolore foijjonto ehón Bormar military ye gosóiya nai fan óiye buli ar tarár interview ókkol loiyóre duniyair muúntu zanai baade yó Bormar military r torfóttun tará military r bútottu no hoi zanadde asé. Bormat mazé corona virus biyaraimma ókkol 6000-or uore boni ar Bormar military óite Bormar hókumotor zimmadar ókkolottún corona virus biyaram ókkol lot fa zadde thaimot NLD hókumotor torfóttun State Councillor Aung San Suu Kyi ye COVID-19 corona virus biyaramore sóli zaibolla Borma thiañ billion 1000 foijjonto estemal goríbo buli hóbor ókkolot zanadde asé. Mogor Arkanot mazé lorai zulum aij foijjonto cánti no óiye de hálot loi Arkanot NLD r torfóttun bútor karwai gorédde bútor sainbod ókkol sówan foijjonto báñgi luksán goijjé de yó asé. Ar Bormar 2020-r elekcon bútor karwai sóiyi hálot lot fa no zar, tará corona virus biyaramore bahana banai Arkanot foijjonto lorai zulum zari raikké buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.